Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal buat tin skishy tag. Oke lah, lanjut aja ke videonya, let's get started. Dan aku tuh pengen bilang, aku tuh kredit ke siapa aja yang pernah buat ya. So kalau berisik sorry banget kalau soalnya aku lagi ada di luar. Siap? So untuk skishy tag yang pertama, skishy yang pernah kalian lihat di toko roti. Kalau aku milih roti tawar, kan toko roti kan suka ada roti tawar. Ini depannya. So next untuk pertanyaan yang kedua, skishy yang pernah dibuat prentek orang. Kalau aku sih jarang prentek orang, jadi aku ganti ke skishy yang lain ya. Aku sih pakai skishy ini aja, soalnya aku juga jarang banget prentek orang pakai skishy. Biasanya sih pakai tulisan di WA ya. Kalau ini kan pakai skishy. Ini belakang. So next, untuk pertanyaan ketiga, skishy disukai sama mama atau nggak ibu kalian? Kalau aku sih sukanya, aku lebih suka sama jumbo rabbit cake skishy yang jumbonya. Aku suka kenapa aku tuh suka gitu sama. Soalnya ini skishy juga baru gitu. Kita buka ya. Ini dia skishy-nya. Dan BTW aku tuh dapat packagingnya, dan ini packagingnya tuh buat ini ya. Tapi aku masih pakai yang ini karena sayang gitu pakai yang ini. Wanginya juga enak gitu sih packagingnya. Aku nggak tahu itu license apa enggak, tapi kalian boleh komen di bawah deh kalau dia itu license. Itu ada pitanya gitu, ada pabrik. So next, untuk tag yang keempat, skishy warna yang paling kamu suka. Kalau aku sih warna biru atau enggak warna merah gitu, karena kan ada merahnya. Ini es krim panda gitu. So next, untuk pertanyaan kelima, skishy imut. Untuk itu aku milih karena kan imut gitu dianya, ada ininya di sini. Wah, itu kan terus ada tulisan hot. Ini belakangnya tuh yang warna kuning. Sebenarnya banyak warna, tapi tinggal warna kuning sama warna hijau. Daripada warna hijau, mendingan warna kuning guys. So next, untuk pertanyaan keenam, skishy yang belinya di toko skishy. Kalau aku milih ini kan dulu aku pernah sama mama aku belinya di toko skishy, tapi bukan kayak di Jalan Market, tapi toko biasa gitu. Ini belakangnya. So next, untuk pertanyaan ketujuh, skishy yang dibawa tidur atau nggak yang pernah. Kalau aku sih pernah bawa ini, terus selain aku bawa tidur, aku pernah dia bawa jalan-jalan, bawa ke tempat terawih, dan ya yang lain-lain deh. Tempat tidur dia aku pernah aja. Itu wanginya enak gitu, suka banget sama dia. Nggak ada sedotan gitu di sebelah mana ya, kanannya. So yes, sekian video kali ini. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe, and share ya. Bye, see you next video.